Ante nangli la moning 2024 kevangji la election, MP election along ke komat atum aphansi nangli ke ini, nangli ning kachethenei lo, nangli vote kepidunji aphan nangli ning kematha? Kenangji alam ke lahenlo, methang kachari abang ke lake Pilongri apharman pulo nangke lake APHLC alongsi kenangpo. APHLC along hedi. Labang ke. Pilongri apharman pute. Lasi la non kevangji 2024 aningkan la MP election ke nangli koloso atum aphansi la nangli vote kejokdunji nangli ning kematha ma, labang le nangli thethe than. Labang ke methang det ke chimatha dam te murte keduk pen le chimatha dam pulo tangte asorkar ke mesenlo he, irappiklo, ilangpiklo, lake dotanglo. Ta la sonthom angbong kelang dam pulo tangte lake APHLC alongsi kacherap kachetu si akimiji pusi pudetlo. Nangli ke hedi. A meeting nangdopo, ason son nangchakpo. Ahe karding nang ke ho. Vanthek vanthek the ta kodar pen ne ke, tong nanghor te ne ka thilu nangthakrai pu pusi purong tong pen. Hemprek alam ke. Hemprek alam. Ante la kedamtang MAC election along kadokave seat 26 amat la BJP atum hai la aphuthak nangli ning ingsam ma? Lake kalidet ke lake. Nangli pen neli pen danglok si dak kachuyok lundu kok polu. Laso alam charli thekji pute. Lake than damlo pulo tangte methang alam abang ke kopilo kachongthui dun, kepachorai dun, dokoklo. Bang alam de khus pusi pudetji bo. Laso alam abang ke, ladak la-an nangpipo, la-an nangpipo, la-an nangpipo, anlote ne nangphan ta pu alam si kipudam chot bo. Lake kehai nangji aron nang de lake. Kehai nangji aron. To hai nangji, seat 26 angbong pen ne seat 10 bak. Oh. Hai ta haiji. Di. Ta kalidetlo non abang. Non ke seat 26 masi hai la.